Karbiang long arlo kaching thora mo pen danglok forest amidu division pen kilong amidu la pen MOS suri hini rai korai sia puthak ave kiroi thwa mai kangni Scholarship puthak National Scholarship Portal along pen kapaklang Arunodai scheme ke pangdang ponjia puthak cabinet along ke dengpon Amar Jiwan adawai kinang jia tumaphan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji Lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji Lasi humri ignon Amar Jiwan Nilimen ke Robert Dengti nili ke do dak long re terang rong West Karbiang long lo la nili ke so samang ke thyroid ta do lo ke high pressure ta do ke diabetes ta do lo ke ro la kini lo la lama for lo chara par ke la evam ke so by king ku ke so jo lai pen maso do ai pen mi ide plus kini la liver pangta ni erko ni li la cuci aku ke kini an kicu bang kong manon bang an si batai thoman ta an cu tu de amat ni li frank pen non bang ke ala yo pran posta asap leng che son si je thek lo Klardak pen kachini jiaphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Kardom KAL Adap Abirta ton pen arju ponik tha Karbiang long arlo ke damtang apor hut radaphan ke panong pona scheme pen danglok forest asai kamalong pen sangti ki phoratum medu piverma pipon pe malapen anparta division hin pen Karbiang long mas council along medu ko ansi nangke palema bangso pothak kachini ba media phan pura ke damtang phai kunini phai thongke barni arboretum cum craft center along ave ki roi thomai kangni Arboretum cum craft center along ke padopon bangso ave ki roi thwa mai along Karbiang long Autonomous Council EM Retacing hi pen Japonsi Karbiang long DC Karbiang long Autonomous Council Secretary Nirola Phangchupi Secretary Miji rong hangatum chetongdun Bangso ave ki roi thwa mai along jesemet Karbiang long arlo ke damtang apor hut radaphan ke panong pi kaching thora modo an radalong an leloma letang lo plote phan ko an si ke letang lo pupen danglok Foresta saikam angkang sangti ki phoratum setami medu kachipi pe tuma phan abangki kapachini alo palisi arona teng pensai dengponpo Halapu division hin pen setami Karbiang long Autonomous Council of phan ko ansi medu nang ke pale bomlo ma pupen danglok kedamtang suri hini ro engkore isia ningkana hut Karbiang long helik odasong union sarkar la pen state sarkar angbong lamdon ke chitok ason ke do an ko anang dengsi ke le bomlo Kili do an setami Karbiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hanga hin bensi siding pon thu pobusi cherai pon Bangso phi Karbiang long tourism methanga det chotkalisi somindara dangmate international angkang along anta kapache thangpona bangki kinang sot puma thapon si prabjin pen saigiding ponje phan setami kaching wai patu pon po News report Bikram Teron Karbiang long live Ingdeng isi pen nerkep angdeng anke Charlie bom au somara tuma phan pini pen scholarship website long lelo labangso puthak National Scholarship Portal along pen klarda kalam the peklang pontanglo Karbiang long life abirta pen ison kinang sora birta nang litum aking rialong an kewan bangso birta lake National Scholarship Portal along pen kapachita pon ison kinang sora birta arjuikha Pre-matric scholarship kangkir ponjialam the non hejong National Scholarship Portal along pen pachini pontanglo National Scholarship Portal along pen ke pachini ponating pulote isi angdeng pen nerkep ke Charlie angdeng anatuma phan long lelo bonda sirkep lapen ke angdeng ke Charlie bom au somaratum ansi labangso scholarship long dun po puthot kinang soda birta arjitha ke ongdung lo ke Charlie au somaratuma phan pre-matric scholarship awarsai ing hapon po isi pen nerkep angdeng an ke Charlie au somaratuma phan labangso scholarship awarsai long lelo Bonta sirke bangdeng pen ke bangdeng anti Charlie atuma phan ansi scholarship ipajer ponpo
News Desk Report Karbing Long Live Kidam tanga por hut Assam Sarkar hin pen ki ongdung nimarlia tuma phan Arunodoi scheme pen achiklo jonwang suri si atangka pipajir pon bomlo non le thot sitami lak kepso se aphai nimarlia tuma phan puthora kimi Arunodoi scheme along thapon thubo Pininangli tuma phan Karbiang Long Life Abirta pen nangkewan PSon Abirta kimi lapuson hello Arunodoi scheme along pen kipajir pon atangka kilong dun delang nimarli do anatuma phan Assam Sarkar pen puthot kipachini pon Abirta long pon Labangso Arunodoi scheme atangka kilong dun de pin lang atuma phan Assam Sarkar pen kipathik pon thu labangso Abirta lapuson hello Non kivang jen ingkan ki chengmate arkoi chiklo ni phai troxia ni pen bangso Arunodoi scheme aphan kachuning ralo kedeng pon chengpon popusi kedam tang phai kuni ni phai ko rasir kebar ni silchar longkang ni pon cabinet amai long pen pangdak pon Arunodoi puthak lamrai kedeng pon Abirta tengki non kivang ji aningkan therepo chiklo ni phai thongke rai si angbong amen ki thapon thuji alam the anparta akimi Arunodoi scheme along lak kepso se aphai nimarli atuma phan deng pon po Kilong dun de pin lang atuma phan ahok pet pen tipi ke pang thir pon thekji aphan la pen non ke wangji thangtha chikloni phai ingkoyang bong amatsi kangwaya sai deng pon tho kicheng sia phong labangso atangka kilong ponji laki non ke wangji jangmi po chikloni phai kebar ni pusi chini dun puthot kenang soda berta arjuik tha Arunodoi scheme along akimia bang phi amen ke tha ponji aphan kedam tang phai kuni ni phai ingkora sir kebar ni silchar longkang ni pon cabinet awai kang along deng pon lo Arunodoi along kelong dun de pin lang atuma phan bangso scheme along puthot ke pache tang pon ejia puthak kedam tang phai kuni ni phai ingkora sir kebar ni deng pon kaddu kawe lak kepso se amuluga phai akimi deng pon jialam the cherai pon kachuning ria lo aphan ke deng pon jia por ke hot pon laki ar koi chikloni phai proxy pen kaddu kawe lak kepso se nimarli atuma phan non ke wangji therepo chikloni phai thongke prai siang bong ke deng pon je puthak lamrai deng pon lo News Desk Report Karbing Long Live Assam Football Association pen chepatir piponsi kedam tang phai kuni ni phai kora phor ni pen ingdeng phoke praner kep under 17 junior inter district football championship surihini roing kora hini pen surihini roing kora ke thoma farman zone C qualifying matches kalitang Santos Lakar Memorial Trophy chikimo men pen chengponsi ni phai thongke bani hanjang langso pathu aklamalong qualifying pathu ponlo Hanjang Langso Sports Association amai phu Jivan Chandra Pathak pen kache pahem phupon amai long aluhi sarpia man pen Karbiang Long Autonomous Council MEC kadom terang ti chitong dun Lapenan parta Karbiang Long Sports Association chunbang Pankaj Teron DSO Relipson Ronghang Horening ti Hobby Rongpi Moniram Gogoi William Singnar lapen pinangan ki thekiring atum chitong dun Labangso angdung kiti ke pathu pon along Karbiang Long Sports Association under 17 lapen Nogong Sports Association under 17 junior atum anggong si pathu pon lo Hanjang Langso Sports Association amai phu JC Pathak Japon si kache tongdun aluhi lapen ke pathu atum anggong kache pachinia por enlo lapen MEC kadom terang ti pen ke pathu ingpu konsi por phai hinira asitim apor pen ke pathu cheng pon lo ke pathu ke cheng pen half time apor akut anki Kasa under 17 lapen NSA under 17 nata goal champion edexi chedai koi pensi sangpondo adun thu second half ke pathu pon ho Kasa under 17 atum kachiting group penat ke pathu jo NSA under 17 atum aphan goli pum thapsi Kasa goli si lapen NSA 0 pen Kasa under 17 atum chepahai pondo Nong ek pajir ramai long ke hai atuma phan MEC kadom terang ti pensi pajir pondo Lapen runners up anong e DSO Relipson Ronghang pensi pi pajir pen ingsam jin pen pachul ponlo Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live Tang te Pinya Adap Abirta ki lapuan si kang toniklo